Berarti jak kalon-kalon mantong di pemerintah, berarti hana ipeugöt rumoh droeneuh? Hana. Na nyang ureueng iming-imingkan ilakèe pèng ibi rumoh bak droeneuh hana? Hana. Peugah lôn bantu, Pak, lôn peugah. Bantu hana bantu, jeuet lôn bi bara rumoh, peugah kan? Tamong keunoe jak ngieng kan? Ya. Tamong keunoe jak ngieng, jak ngieng ka jeuet, hana kheun neusaleuem peulén-peulén, jak woe ju ngon mata meunan. Ngon mata jak ngieng ngon rumoh nyang pat, rumoh bosen deuh jih, ya. Lampôh ujih, ya. Nah, ni tiba, Pak. Pak Geuchik na geupeurhatikan droeneuh? Hana, hana. Enteuk peugah kan? Na adékku. Nyan ngon adék nyang lagèe nyoe, adék nyang duek lam ie raya ni. Lam ie raya ni jiban. Meutumpang-tumpang, tumpang-tumpang. Boh lé ubong keureutah, Pak. Boh lé ubong, ha. Nyoe berarti watèe ujeuen droeneuh tôb ngon karét lagèe nyoe? Nyoe. Inoe meukuyen. Inoe neuéh, meuseu sakét-sakét droeneuh soe peureumeun? Sakét. Keudeh, kujak keudeh. Droeneuh lagèe na mantong mak, hana payah meusulet ngon lôn. Hah? Insya Allah kan? Insya Allah. Untuk cit lôn konek ngon lôn kan? Ya. Insya Allah, meunyoe ngon lôn teuk na soe tem nyang jeuet keu donatur keu droeneuh. Bantu. Tabantu droeneuh nyoe kan. Dan singoh na ngon lôn mi, lôn ba keunoe lom singoh, beuh. Droeneuh layak that neuteurimong dari gobnyan, mungkin na bacut sumbangan keu droeneuh singoh, insya Allah lôn balek lom. Ya. Tapi beuharôh neuék bak siku cit droeneuh. Ya, ya. Meunyoe hana neuék bak siku, kiban hana. Pèng. Hana pajoh bu ju? Hana pèng, Pak. Oh, hana pèng, breuh kuat theun seudeukah. Oh, geuh nyan. Ya, kuat theun seudeukah jak u blang cit hana takira, ék jak lé. Ék jak lé, ék malé sadeuk. Droeneuh blang-blang droeneuh na? Na. Na, bacut. Ana, Sigupang. Sigupang na tanoh blang. Nyan pun harta peninggalan dari keluarga? Kon. Bagi harta kiban? Bagi harta. Oh, berarti droeneuh na meurumpok Sigupang. Ya, keubah lé ureueng chik tu. Keubah lé ureueng chik, keubah deuk, Pak, bèk deuk. Nyo, nyo, nyo. Mungko lam duduk lam teumpat padé, itu tak sikit, tak tahu, tak tahu. Geuh mak, ci lôn cuba kon. Ya. Nyoe na peue duek jilé nan droeneuh kon. Ci lôn cuba beuh, untuk soe teupeu untuk na ngon lôn, geutem pike teuntang naseb droeneuh. Insya Allah, bila Allah geuizinkan, teujeuet tabantu droeneuh beuh. Teman-teman, beginilah kondisi hidup nenek. Gampông peue nyoe, Pak? Pucôk Alu, Kecamatan Baktia. Soe nan? Tisara. Tisara nan droeneuh. Beginilah kondisi sekarang ini rumah Ibu Tisara, yang beliau hari-harinya, saya sempat melihat langsung beliau saat saya mengunjung ke rumah dia, lagi memanjat pohon sawo, bak siku meunyoe geutanyoe keu ureueng Aceh. Ini keadaan yang sebenarnya, tidak merekayasa, bahwa beliau sudah puluhan tahun menetap di rumah ini. Selama ini beliau hanya tidur di atas tanah, rumahnya hanya beratapkan tenda. Teman-teman, inilah bukti nyata. Inilah sumur Ibu Tisara, yang beliau dengan keadaan begini, dengan usia yang sudah tua. Jadi, teman-teman semua, harapan kita supaya ini dapat kita bantu untuk mensejahterakan beliau. Dan beliau tidak mengharapkan rumah besar, namun beliau bisa menempati rumah yang layak. Hanya demikian.